Og hérna á móti þessari dómkirkju í Tidsester. Það mjög stór, eins og sjá má. Að þar gömul kirkja sem búið að breyta í matsölustað og bar. Og ég ætla nú að labba hérna bara inn og aðeins að sjá þetta. Ég hef nú borðað hérna inni. Og þetta sem sagt gamla kirkjan. Og má sjá hér gamla kirkjukórinn. Og gluggana. En þetta svona hugmynd hvað mátti gera við gamla kirkju. Rosalega fallegt loftið hérna. Veit ekki hvort ég næði. En svona má nýta gamla kirkju sem engi sækir lengur. Og láta þær halda fegurð sinni. Mér þess að gamla hurðin hérna ennþá. Orginal kirkjuhurð. Bara hérna á móti. Kirkjunni stóri hérna. The guy gave him his number. Sem sagt gamla kirkjan. Svona má gera við alla þessar kirkjur sem standa við þar.